Павлов Александр уонна саҥаһым Павлова Ымфа дорооболорун! Мин билиҥҥитэ баарбын, Германия сэриитигэр тиийэн үс төгүл сэриигэ киирэ сырыттым. Бу сылдьан уҥа илиим көхсүм аралдьыс оҥотторон уонна атахтарым иһэннэр балынай аатыран балыныыссаҕа сытабын да үтүөрэн эрэбин. Үтүөрбүт киһини утары боруоҥҥа ыыта тураллар. Онон боруоммар барарым буолуо. Боруоҥҥа сүүрбэччэ хонукка сылдьыбытым. Сэтинньи ыйын уон ахсыс күнүгэр дылы бачыыҥканан сылдьыллыбыта, онтон атаҕым испитэ. Бэйэм холкуоһум уонна нэһилиэгим дьонуттан арахпытым балаҕан ыйыгар, онон кинилэр сурахтарын истиэхтээҕэр саханы көрбүткүт даҕаны. Баланай буолан, аралдьыс буолан эмтээччини үчүгэй суотчут кыайара биллибэт, маны бэйэҕит суоттаан. Мин эмкэ сэтинньи ыйын 18 күн киэһэ киирдим уонна ахсынньы ыйын бэһис күнүгэр дылы үс суол сиргэ уларыйа сылдьан эмкэ сылдьабын да үтүөрэн да баран сылдьыбыт илиим улаханы туттуннарбат. Билигин Муурум диэн куоракка эмкэ сытабын. Москуба куорат кэккэтэ быһыылаах. Нууччалыы билбэт да буолан аттааҕы билбэккин. Дьону батыһан үтүктэн сылдьаҕын, боруоҥҥа бардахха утуйар диэн суох буолар. Онон киһи үлүрүйэрэ, ууга кэлэрэ наһаа буолар. Айах да куһаҕан. Баланыыссаҕа киирэн арыый буоллум, онтон атын буулдьата да суох өлүөх эбиппин. Эһиги олороргутун ыйытыах туһа суох. Эһиги мин ханна баарбын билэн суруйуоххутун. Киһи өлөрө мүнүүтэ иһинэн, билигин аттыгар кэккэлэһэ сытан ыта сытан биир көрүүгэр өлбүт уолан. Онон мин дойдубар тиийбэт буоллум. Ону ол курдук толкуйдаан, араалдьыс буолан киһини үтүөрдэ-үтүөрдэ сэриигэ ыыта турар буолтарын кэннэ киһи хайаан ордон тиийиэ буоллаҕай. Хата акаарыбар тэптэрэн сэрииттэн олох куттаммаппын, көҥүл ытыалаһаҕын, көҥүл сылдьаҕын, кини куттанар тыастара киһи өлүүтэ ыһыыта, хаһыыта салаҥ буолар да куттанары билбэккин. Сорох ардыгар өлүөххүн да баҕараҕын, балары бэйэҕин толкуйдаан, суруйарым бүттэ. Өлбөтөхпүнэ баҕар хаһан эмэ тиийиэм, Үчүгэйдик олорун, миигин суохтаамаҥ, мин дойдубар көҥүл олоххо олорорго анамматах киһи эбиппин. Бары да холкуһуом дьоно үчүгэйдик олорун, суруйуохха да сөптөөх дьоннорум бааллар этэ да, кумааҕы да көстүбэт. Онон балалаабытыннар бу да суруктан сурахпын иһиттиннэр. Быраһаайдарыҥ, аны суруйан суруйар биллибэт. Бу сурук да тиийэрэ билбэтим, таах суруйдум, сүрэҕим баҕатынан, дьону үтүктэн. Суруйдум ахсынньы ый бэс күнүгэр, киэһэ бу хас хонон тиийэрин эһиги билиэххит буоллаҕа, мин билбэппин быһыылаах. Павлов Иван Иванович, 1941 сыл.